Neko Puang Allah Ta'ala pacio patinro matae, de gaga, lattuke le maroja. Maggalimpusu maga-maga de nulle matinroi. Coba, katoro tau kasina de nulle manrewe, palainya diimpus. Abberena maneng Puang Allah Ta'ala. Narengngi Puang Allah Ta'ala wija-wija natuju ri agamana Puangnge, nayanre poleanna, wih, pammase maraja itu. Ko irita si anakna tau wewe cedde-cedde. Anakna si. Engka sitikkeng, engka te anakna. Mallagi tau, iya to. Sampai-sampai orang tuanya pun juga ikut di penjara. Gara-gara anak. Iko engka anatta mattuju laleng, mattuju ri agamae, wih, sidi pammase maraja itu Bapak Ibu yang hadir. Iya, tanawa-nawa maneng gere wijatta. Wih, syukur kasi anak. Detto kalau mattongka botolo. Ya. Iya maneng na perlu makko sini to, tapi yengngerang iyaro, sehingga iya ko yulle mingngerangi pabberena Puangnge, pa insya Allah dena marejjing ipagau parentana Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sidang jamaah maghrib yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan ini, pamase marajana Puang Allah Ta'ala, kemanne siki pada ringa-ringangi aleta, baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Ta'ala nasaba niat madeceng papole siaga eganna parentana, engka itu nariangngi Puang Allah Ta'ala pallomo-lomoang ri sininna urusatta linota, makkotoro insya Allah narengngi asalamakeng seri mudinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta, engka itu mancaji seddi tanra mappoji lao ri ale malebbi'na Nabitta, sehingga insya Allah kaki matti lolongi syafaatna seri mudinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, tidak terasa waktu, hari ini sudah memasuki tanggal 1 Zulhijjah. Insya Allah, asera esso mangoloe, uttamaini yaseng Yaumu Arafah. Yasengngi Yaumu Arafah, esso Arafah. Tanggal 10 Zulhijjah, insya Allah kita Idul Adha. Di bulan Zulhijjah, dua parenta Puang Allah Ta'ala maraja ri sesena umma atanna. Nomor siddi parenta haji. Iya makkukkuewe taro cedde wala persoalan haji, sekarang ini kita sedih melihat keadaan jamaah haji sekarang. Iya. Kemarin saya dapat informasi lagi lewat, iya, WA, lewat YouTube dan sebagainya, bahwa 37 warga negara Indonesia Sulawesi Selatan dipulangkan dari Tanah Suci. Makkedaka iya nayasengnge marommo tu tauwe nasolangi seke. Pada memang ni. Jadi mega tau tu nasolangi seke, mega. Makkukkuewe magi na mega laseng mubba. Nasaba aseketta. Iya. Kegena bangsa seke. Hampir makanan-makanan yang kita makan itu kan serba instan. Indomie. Kan maseke ni. Ibolo bamma ni. Hah? Nah, itu mega solangi na pesantren kasi makkukkuewe. Ya, ada banyak anak-anak itu operasi karena usus buntu, ternyata akibatnya dua. Indomie, Teh Gelas. Ini sebuah serba instan. Nah, marommo to tu pura manre loka, to joli ni. Nasaba anu cepa, magi ni cepa, kan masekaki. To mi manre Sanggara lo kambo'na, naseddi paji na matasa nasellai. Cepai. Ji cepa nili matasa tengasso. Wette arwengi, yanre wenni, joli to nili. Aga iyaro? Seke. Semua ini yang diiming-imingi berangkat ke Tanah Suci, ya, mendaftar tahun ini, berangkat tahun ini, murah, 100 lebih. Semua orang berbondong masuk. Maka pada maseka ilmu-ilmu Mekah. Tidak memperhatikan peraturan. Jadi saya minta maaf dengan sangat, saya selaku Ketua Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, ya, selalu setiap saya sampaikan sesuai tugas saya mensosialisasikan bahwa jamaah haji kita sekarang ini, ya, mudah-mudahan semua diberikan keselamatan pergi dan kembali, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengke. Jadi perintah yang kedua adalah perintah berkurban. Tabe, iyaro melo ipanessai makkeda iyaro yasengnge perintah karoba, perintana tu Puangnge. Tania perintah panrita. Perintana Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang, iya ko yulle pahangi makkeda Puangnge suroki, kira-kira meloki aga alasatta le tapagau, apalagi ko engka masagena. Na Puangnge suroki. Nigi ro Puang Allah Ta'ala, alena maneng, alena nassabari tongko ko lino. Alena marengi dalle. Alena maneng pakkadang. Ini kan luar biasa. Jadi ko yulle muppu nawa-nawai makkada, "Ai, tau linoe lagi, dettu nasiaga narengi, ciaki paja matterima kasih." Itu, nagandengmi tauwe, dettu namaka bela nagandengmi lo masigi e, nagandengmi lo pasae, pada nalolommi ro. Ciaki paja matterima kasih, terima kasih banyak, sappo ah. Itu. Biasa upacculurengngi pole pangkajinni, noi komparita, siapa aja matterima kasih. Tetitia aja dakonya tanu wantara kita, matitia aja lettu ko belah, siapa aja matterima kasih. Terus, yaringngi piso, sitaunni ro piso, siapa aja matterima kasih, nasella, terima kasih banyak, sitaunni piso tak makan, jai pake. Pada itu ni. Okoni mega to kekuranganna tau itu, iya ko tau lino marengngi de napaja dingerang, tapi ko Puang Allah Ta'ala marommo nallupai, padahal de nengka napettu pabberena Puang. Itu pasti makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Ta'ala. Tasukkuru Bapak Ibu yang hadir, siddi maneng pappenyameng itu yakko makalellengngi isedding sempajatta nakko tanyakko masigi. Pammase itu, engka tu tau dega sarana de lo masigi. Iya, dega sarana nella sempajanna, engka tu makkoro. Tapi idi nasaba mage tappakuni ro teppa ko masigi. Samanna ro makalellengngi seddi tanyaki layo kampotta, de napa itu pakkutana, kemmunro masigi e. Iya. Narapi wettunna loro na depa nangaji masigi, caki paja mausi, made nangaji masigi. Padahal mati lampu. Cek, hati yang seperti ini, bos kira, seddi pammase maraja. Iya, yulle mupi, yulle mupi, jokka-jokka lo masigi e, makanja pakkitai, tolli sulo bulai maka nyamang anrewi. Ih, tolli wuna mangerru takwi, pammase maraja itu. Siapa yang memberikan semua ini? Allah. Itu Puang Allah Ta'ala tu mereki. Niko Puang Allah Ta'ala pacia patinro matae, de gaga, lattuke de maroja. Maggalimpusu maga-maga de nulle matinroi. Coba, katoro tau kasina de nulle manrewe, padanya diimpus. Abberena maneng Puang Allah Ta'ala. Narengngi Puang Allah Ta'ala wija-wija nattuju ri agamana Puangnge nayanre pulanna, wih, pammase maraja itu. Ku irita si anakna tau wewe cedde-cedde. Anakna si. Engka sitikkeng, engka te anakna. Mallagi tau, iya to. Sampai-sampai orang tuanya pun juga ikut di penjara. Gara-gara apa? Gara-gara anak. Iko engka anatta mattuju laleng, mattuju ri agamae, wih, seddi pammase maraja itu Bapak Ibu yang hadir. Iya, tanawa-nawa maneng gere wijatta. Wih, syukur kasi anakku. Detto galo mattongka botolo. Hah? Iya maneng naperlu makko sini tu, tapi yengngerang iyaro, sehingga iyako yulle mingngerangi pabberena Puangnge, fa insyaallah dena marejjing ipagau parentana Puang Allah Ta'ala. Sehingga guru kita Profesor Doktor Muin Salim makkeda, "Iya mulle moi mingngerra pabberena Puangnge, de namarejji mupagau parentana. Jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika kita mampu mengingat pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala." Na Puang Allah Ta'ala suroki. Marinni siddi contoh, Pak Polisi, ko komandanna surai, polo 40 panni, magi seppung gawata. Kan begitu. Oke, baru, Pak. Itu. Apalagi ko Puang Allah Ta'ala suroki, tania niga Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Alena maneng makkatenni ku toncina iya, mata essoe, alena makkatenni ulengnge, mata essoe, putaran bumi dan matahari, segalanya dia yang atur. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nassabari na to engka ko lino, ale malebbina Puang Allah Ta'ala, alena nassabari matu na to pada lisu to lo ri pammasena. Tania alena. Ya. Ini penting. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke aja deh. Iyaro yang kedua, sebagai motivasi supaya marummu ipagau perintahna Puang Allah Ta'ala, terutama yasengnge makkaroba, iya ko yulle punawa-nawai makkeda ternyata degaga punnatta. Unna maneng Puang Allah Ta'ala. Waramparangnge engka yakkatenni makkukuewe, nappa katenniammi tu Puang ko ini. Iya lagi matae pakkitae nappa katenniammi Puangnge, paringkalingae nappa katenniang Puangnge, nyawae nappa katenniang Puangnge. Engka tau silallo-lona makkitae, de metta butai, magi nappa katenniammi Puangnge pakkitae. Paringkalingatta, engka tau nengka wettu, wih, maka kanja, maringkalinga, isenna narapi 70 taunna, ende neka bine nagiling. Magi nase, bantai. Nale paringkalinganna Puang Allah Ta'ala, selesai, Pak. Katau-tau sikomo di tana jokka, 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 idi namita kepoi, magi kan sero. Magi, nale Puang Allah Ta'ala. Degaga punnatta. Inilah pentingnya harus mengingat bahwa tidak. Iya kongka to mulle punawa-nawa maka degaga punnatta, anunna Puang Allah Ta'ala, de namarejji tabbere ri agamana Puang. Saya minta maaf, saya bukan ahli sedekah, tapi insya Allah. Coba garena. Tanawa-nawa garena Puang Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim kenapa sampai rela ingin menyembelih anaknya? Coba gare, Pak. Napikkiriki anakna iye. Magi narela Nabi Ibrahim melo gere anakna, sebab napahangi makkeda perintahna Puangnge. Ina tu nakkeda anakna, "Ya abatif al ma tu'mar." Eh, amboku pagaui, satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah mancaji kita sabar. Nasaba napahang makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, dia sampai anaknya pun siap disembelih. Magai? Perintahna Puang. Apalagi di tanya to anak tailau. Waramparatta tomi de to nasiaga. Iya ko massepe, okko bolae, narupa terlambat kaya, Pak, meneri ko makko iya, Pak. Kato tamu, mini se matu cemme, engka si tamu. Puraki mappanguju mini-mini tu, engka si tamu. Mega engkani orang tua santri, mini jokka, engka si melo makkaroba. Itu. 2.200.000 pendaftaran ko bolae. Iya, iya ko 2.200.000, Bu. Iya ko tuttama rumah sakit, siminggu mi ro de nagenna. Makkeda apa tu makkeda nakkamaja, niga makkeda itu makkamaja. Podanna geri. Makkeda itu makkamaja, king dunia lah itu maja, itu makkamaja, niga makkeda. Mingaramu BPJS. Na depa to malasang to makkamaja mangukui keadaan, Pak. Itu. Ibana mangukui kampotte, depa to malasang wajami menni. Coba. Apalagi kalau di rumah sakit macam Anugerah. Dia mitu-mitu pakkamaja. Iya ko madisingi, subhanallah. Jadi biasa tu poko masigi le makkeda, kega talebbireng mau e waja, malasai mele waja tu madising, yarega madisingi waja memang. Lebbi madisingi waja. Maka tu nessa. Na iya ko sitaungngi madising nerapi uleng karoba, we Puangnge, ipasiangka adising-disingetta bawang melo tangke sitaung 2.200.000, de nagenna. Demi nengka tapunawa-nawai. Iya ko tulle nawa-nawai maneng iya kela tungang apa aja ro naseng ustaz si, majina kami kabbelleki. Hah? Inilah pentingnya, Bapak sekalian, tudang-tudang nawa-nawaiwi. Saya kadang itu biang hadir, ya ko koki saliweng bola, tangnga-tangnga ulengnge la katongga biasa. Kuasanna Puang Allah Ta'ala. Apa yang kita saksikan itu coba? Pikiriki itu naseng, tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi zatillah. Pikkirikiwi aga napancaji Puangnge, aja mupikkiriki maga modele'na Puang Allah Ta'ala. Aja na tapikkiriki ro makkeda maga modele'na Puangnge. Iyanaro tapikkiriki pancajinna Puang Allah Ta'ala, engka tongeng seru yaseng. Mata esso dan sebagainya semuanya, bulan, bintang, semua ini kan ciptaan Allah. Jadi degaga to punnata. Waramparangnge layo biang hadir, marommo silalona tauwe mappakacawa-cawa, iya to de nametta mappakaterri-terri. Silalona tauwe irita, luar biasa, subhanallah. Nalami angin nacappu, nanre api nacappu, nala panga dan sebagainya. Begitulah cara Allah. Biasa kita pikkiriki bulu idi, makkeda magi de nulle tu lasse ku kampotta. Ya, apa yang nawa-nawai maneng iyaro? Wih, accana Puangnge. Maneng ko koro betau tu lasse. De nulle tu ku masipe, tapi maccaki di mabbuang piso. De ni sing dekoro. Makkeda Puangnge, italai dalle e sapi. Itu kan begitu, Pak. Karoma, de nulle tu kue. Oko Mekah. Tapi degaga loka koro. Iyana tu yampengngi, masempo karoma e, okoro masoli lokae. Loka pada manengngi. Apa sininna maloppoi bawa malo Mekah, poccina munro maneng Indonesia. Iyana tu nyampe pocci manekki makkue. Tu cinga-cinga mi cara, weh, loppo tu keparai. Apa kemana yang kurma loppoi? Bawa. Kalau kurma, mau yang hadir karena tumbuh di situ. Makkoniro carana Puang Allah Ta'ala, tala i dalle'na. Idi pangotoe mabbetti bata, aja ditempelei, arengi pattempelei, nangka tu dalle'na. Kan begitu, Pak. Saya pemesina Puang Allah Ta'ala biasa, biasa, Bos sekalian. Biasa marumah bettu bangku. Wah, karo dalle'na pattempelei, alhamdulillah. Maja tu idi mala manengngi, Pak, iya ko pattempelei bammi najama kasi dega mabbettu bana, aga na paling menanri. Iya mi nasala, kalau mattungke toddoki bana tau. Kan begitu. Nah, sekarang kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Iya tu yampengngi engka tau marejjing napassu mabbere waramparanna, Pak, tuli naseng anunna. Iya. Yapo ko makkeda kenna Puang Allah Ta'ala, marommo yabbariang, nappai pahatte makkeda, iya ko Puangnge wareang, napalisu sepe mang. Itu nasaba jaminanna Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, Allah pasti kembalikan 10. Tidak boleh tidak. Ini keyakinan. De nawedding de, iya mabbere ciddi ko moga mana Puang Allah Ta'ala, insya Allah lisu 10. Itu aseng lebbi pana itu pabberena Puangnge. Iya ko ipahangi, iya ko ipahangi makkeda anukku tenanna Puangnge, marejjing tu massu, Pak, magai, iya ko yabbareangi tu riasengi kurang, kamakero. Nanti yampeng kata yaseng makeddi. Nah, magi niaseng makeddi, magi na makuttu mabbereng nasaba tuli naseng anunna. Bagi-bagi ji naseng, maka acca-acca tu idi makkuraga ini koi maneng te. Padani sallaba. Passui sallaba e. Sekke na bembe'mu e. Semaka nacce dituli mampi koi malai. Kiro sallaba. Hati-hatiki, kamasa laba makkukue. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih ki hadire. Degaga tu appunnatta sangadinna anunna maneng Puang Allah Ta'ala. Iyaro lagi yasengnge arru, napinrengengngi Puang Allah Ta'ala, engka tau napinrengi Puangnge cinampe kasi bawa de nale jang, nale Puang Allah Ta'ala. Silalona jaji namate. Engka toro napinrengeng Puang Allah Ta'ala, mammulai kasi badda, nalai Puang Allah Ta'ala. Appakario-rio. Katoro SD nalai Puang Allah Ta'ala, SMP degaga lawa-lawangenna. Mupassangka ullete di tolinoe, iya ko punnana mi malai degaga taganna. Pekko jiko to minreng oto ko male punnana jala lu matahang. Asa minreng mi. Makkutoni tu barang-barang Bapak Ibu yang hadir, iya nengka tau marejjing napassu sekke'na barang-baranna engka matu, nengka napatakkajennaki Puang Allah Ta'ala saba' nalai barang-baranna. Ya, jadi lisuni matu mannawa-nawa maneng, papole yasengnge karoba, anna tu Puang Allah Ta'ala. Nappa katenniammi kutu koe. Dan itu kalau menghitung pahala, oh, luar biasa. Mungkin sudah sering kita dengar melalui ustaz-ustaz. Ya, aja namanya cerita. Siagi-siagi bulu-bulunna itu gereta tu, karobata sikotoro appala bahkan lebih dari itu. Niga namulle bilang bulu-bulunna bembe e. Bembe na jolo, barumpi sapi. Itu kan bulunya tidak bisa dihitung. Bahkan lebih dari itu pemberiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, eko Puang Allah Ta'ala melo mala itu, saya pernah memberikan pengajian di Siregar. Waktu itu, sideppe kasi di tau habis ceramah, dia bilang, "Ustaz tidak kenal saya." Kade, Pak Haji, saya itu dulu yang viral di Mamuju. Rumah saya itu waktu gempa, anakku tiga dengan cucuku dua, lima. Magi nengka naseng ero wettu lao sipulung okko ri lalenna kamara matinro. Kedo tanai maruttu tujunna kamara, mate maneng kasi tellu anakku, dua appoku. Kamaneng ya seppulo sipulung matinro ko, makkoni carana Puang Allah Ta'ala. Rumah saya itu katanya, saya tidak tahu berapa miliar nilainya. Ada hitungan menit, naparuttungi Puang Allah Ta'ala lamana. Coba sih teman-teman bikin ke hadirin. Di Palu, mungkin saja ada keluarga kita di Palu, Pak. Jangankan rumahnya, dengan yang punya pun hilang. Patina Puang Allah Ta'ala. Di Aceh, tania makkeda siddi kampung, seddi provinsi. Niga memang halangi Puang Allah Ta'ala. Tiga hal. Iya, mupekko jagona tauwe ku Puangnge memmalai, Pak. Nyawae lagi nala Puang Allah Ta'ala. Ko engka tau makkeda de nanre bangkung, de nanre parewa bessi, biasani de namate. Ah, de nawedding de namate. Mallam yamutu bissaifi, makkeda ara'e nigi-nigi tau de namate nasaba de nanre parewa, mata bi ghairihi tanawwa'atil asbab, mate muatu matu engka saba nalengnge, musti matei. Magi nasaba elona Puang itu. Tegana. Sanro mate, dottoro mate, ustaz mate. Apalagi ko tania. Kena tuata kui di bawah. Mate manekki matu, Bapak Ibu yang hadir. Ini pasti, kita boleh tidak. Iya ko yulle patama iya tania makkeda cawa-cawa. Sisala tu ko biasa mui ngerrang amateangnge sibawa ko di. Beda itu. Iya ko biasa pun nawanaka we mate tongeng ji pale tau. Pak mate tongeng ka tau tu. Ni tapi mate nappa si mainga. Tuh. Masalah mate tongeng te pale ustaz kala. Mi kene atu mate nappa ko mainga. Atengan ewalu tu matewe, ewalu ni. Tappengka cucuru ciling. Salah mate tongeng tauwe, Pak. Aku lah. Ini kena tau mate, maka nappa ko mai. Nah, kenapa nasi kunawan we, Pak, kena mate tongeng apa tau? Mate tongeng tu ini anu mungkin, beskene tu. Silalona tu maccurita, makkeda te mate ya, na salah mate tongeng apa tau? Mate memang. Makkeda de. Tidak ada yang bisa menghalangi, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Lisma laki nawa-nawai. Iya, ena tu kanja'na, ku biasa ki malasa-lasa. Biasa mana mukki malasa-lasa? Ah, iya tu ku tu malasa-lasa, tappa macam tu ingerang. Maderri, magi mina mate kapa? Ih, bah. Magi na seddi, seng itu dia mate mi jadi ngerang ka makko mi kutu malasa. Termasuk penyakit maag itu penyakit secara umum ini, Pak. Nah, iya ko nakenna itu penyakit maag tu dia mata tu ingat. Baji iya naji kapang. Engka lalo sia makkeda mate iya misa inu. Iya ko engka tau yarengngi laseng nulle mopi mingngerrang iya mateangngi, engka tu harapang. Itu apa marummu tonga to aja itu nangi ko tuli to magala, tuli to madisi, jallupe mateangngi. Iya. Tollo pasi matu maringkalinga tasia tu takkajenna lah. Mate tonga pale tau. Idi na malasa maderiki kai. Aja iya naji kapang. Dua malam yang lalu saya dari ceramah kembali, weh, mana ke mapeddi lakkakku. Oke. Nawa-nawai ni ada kuken luka nangi rumah dosa. Ai, aja mi mati kapa ji? Upikkiriki ro, upagau sesso lettu wenni, kai madosa ka kapa ko bali bolaku kasi. Apa engke lo bolai terri, api aturi upagicawai. Kededena je nakkalawang ustaz lakku, tas makkalawammu nasa sikodi meni najama, ka mage naseng. Ini kedo-kedo limana ada kusio siseng ina aja najama. Wih, terri ke sini macam aku, ih, marusa ka kapang. Apa dilakakku, Pak? Lisu ka lettu masipi, pertama tu, wih, matteru kalau koro kasi bolana. Magi sako taddampeng kanangnge. Takaburu karuasa daka amala ku majata seddi taddampeng ka dena marigaga, Pak. Tadi kini pale ambo anak te, kena sesuai dini malempu di mana. Adaku de to kan anu samurana nasa de, Pak, buang ije nasa tappalikku di mana. Oh, iya, taddampeng ka pale, kai ka lisu na pale, lisu na, bajan, alhamdulillah. Rote baraka-baraka ki, paji peddi la kai laku madosa to ka senang. Jadi itu sebenarnya lah saya Pak tabe babu yang hadir, marummu tu dene paham makkeda kinru ki je, biasa talleppo aja ita, aja na tabila manawa-nawa ketunang yang salah tapur tapur. Coba, mungkin saja dengan ucapan tak menyakiti hatinya orang, bukan itu yang membalas, tapi Allah. Orang dizalimi, igo bawa tauwe, padahal tau biasa mi, dini semmilu dongi, tania itu tau balita, Puang Allah Ta'ala. Makanya hati-hati Bapak Ibu yang hadir. Jadi itu pembelajaran buat saya dan kita semua. Iya, taccedde bawang ero bahasana. Iya, ko yulle mo sadari makkeda, insya Allah. Wih, apa masena Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Sempat saya berpikir itu, baik. Kamu kasih waktuku baja Puang lo maccarama sih, baik mau dilalu. Tapi alhamdulillah, saya datangi dan saya minta maaf. Dan besoknya saya juga suruh orang tua urut-urut supaya ada ridhanya orang tua terhadap ibu saya. Nasappurni mai tomatoa, insya Allah. Alhamdulillah, sini tomatoa malebbi ke hadir. Selanjutnya, hikmah selanjutnya, iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam, nasaba keikhlasan pegau'i parentana Puangnge, isellei ko Puang Allah Ta'ala lebbi pakanja'na, yakni kibas. Nah, magai sabbarai muncul keikhlasan melakukan perintah Allah. Makanya kisengngi sabbara tellu. Dena iya biasa sabbara, te dibutuhkan kesabaran ketika orang mendapat musibah. Tidak. Sabar itu dibutuhkan ketika menghadapi maksiat. Atau, makkukkuewe, maksiat marajalela sekarang. Iyanaritu sabbara, napagalaiki, nalaki, masolaki. Iyanaritu sabbara tuo makkukkuewe, siselle-selleni bali bolata, podaki makkeda lama munro ji makko tu kamanro te pura melli utu. Sabbara. Tapi ko de'to sabbara, marommoki nala garisi. Iko mani baka, aga na jigi semua, makko mani tau sappo, iko mani bawa. Nakkeda tau, makko mani tau, ke ulai, makko apa aja, ki masa makkeda memang. Mani mu poda ko makkeda makko mani tau. Coba, ini dia itu sabar, mulai kayak mau, ini kan maksiat merajalela, Mas, sekalian. Kapan kita tidak bersabar menghadapi ini, artinya apa? Selalu mengembalikan kesyirikan kepada Allah, maka kita pun juga ikut terbawa dengan maksiat. Jadi iseng itu sabar, de' namakkeda, melakukan lebih musibah dibutuhkan kesabaran, tidak. Bahkan jangankan menghadapi musibah, jangankan menghadapi maksiat, beribadah pun butuh kesabaran. Itu? Wedding tu jaji engka na pura mappangewang lakkainna benena gara-gara karoba? Tabe. Aja mu tapi ndak di mata. Melo binne se pakanjaki paringerrang. Maki kami yelli. Tapi ko to sabbara molo iye kare de pakanjaki paringerrang itu sukku itu madisingi. Idapi silak karoba ilai de na siang lo Puang Taala kurang yang bontaro iya petambe balu cicikku balu. Tuh, harus sabar menghadapi. Massempajakki lagi itu sabbara, engka-engka ibala sempajang. Sala cedde, nasaba mapellai na de to sabbara, marummu to de to mabbajaji to massempajang. Biasa ya, Pak, orang ini itu orang jolo iye. Biasa turun to massempajang, lipa na bammi na pindah na kagi aku, tidak bajaji. Hei, mai to biasa. Wallah, Pak, wallah. Jadi, de to nak bajaju, mabala to ni massempajang. Kenapa? Tidak sabar menghadapi perintah Allah. Mungkin saja di gini, di antara kita ini beribu-ibu, itu, aku bolata. Kalau ki masih aja lari tak bajaju. Tapi itu nasi cawe. Itu, tapi alhamdulillah masih kita luar biasa. Cekek nih. Jadi, sampai Nabi Ibrahim digantikan oleh Allah. Kenapa? Karena kesabarannya menghadapi perintah Allah. Hampir semua nabi begitu. Tidak Nabi ta. Kenapa sampai Nabi sukses menjalankan dakwah? Karena dia bersabar menjalankan perintah Allah. Itu, wettunna lao Taif, de napaja nacerita gurutta tu. Wettunna lao Taif, de napaja rimpeki, rimpeki kasi e. Tapi sabbarai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye, sebelum nero mate benena, de nametta matena benena, mate siammurena, to nonre sanre. De gaga. De memang ni gaga indo'na kasi. De tu ni gaga ambo'na jolo mate. De nametta mate tu indo'na, de nametta mate tu nenena. De nametta mate si benena, de nametta mate, mate siammurena. Sininna to nonre sanre disumani ko masina Puang Allah Taala. Tapi Nabitta sabbarai, apa penggantinya? Dipanggil oleh Allah untuk Isra Mi'raj, ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hasil kesabarannya Rasulullah. Itu. Jadi itu nakkeda Puang Allah Taala, "Innallaha ma'as sabirin." Nah, itu sabbara e sibawai Puang Allah Taala. Siapa lagi Bapak Haji? Nabi Ayub alaihi salam. Iya Nabi Ayub 18 taunna malasa. Sampai ulekeng ero watakkalena. Okko mani nange ala monro, moi ero masitoni pakkampongnge. Sampai istrinya menggendong suaminya, tinggalkan kampung. Pak masih mani pakkampongnge, Pak makabboni. Bukan main ku 18 taunna malasa. Sampai makkeda benena, "Ayub, nabinna ki Puang Allah Taala, magi na dena ilon to malising." Aga jawabanna Ayub? "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Justru nalaporo mi lasanna, de nakkeda palisingi ka. Anta arhamur rahimin, kita ini pengasih dan penyayang lebih dari penyayang yang lain. De nakkeda pajjappai pun, makkeda mi Nabi Ayub alaihissalam, napodangngi bine, "Hei, mettanni madisingi, na iya malasai magi je melo illo madisingi." Ya poi dinappa kita sesso bolokeng. Weh, aga je pakkuaki. Samanna ero nang yallupai sininna disi-disingengnge. Pada meko mati lampui, nappa je 5 menit. Aga ni api ling. Api 5 menit. De ni ngerangi rutui majjajang. Tuh. Itulah keadaan manusia. Tapi Nabi Ayub alaihissalam, 18 taunna malasa, tata malasa, magi de ni illo Puangnge, okko Puangnge disingengnge, maka Nabi Ayub, mega mopi madisingnge, na iya malasa magi me illo madisingnge. Sampai Nabi Ayub mengatakan, "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Nappagguruangngi gurutta makkeda, iyana ayat ewe nilorengngi gurutta ibaca tungke. tungke puraki massempajang lima wettu, minimal ekka tellu ibaca. Dengan amalan ini mampu menyembuhkan segala macam penyakit. Jadi, ko tu pura massempajang, purani mello doang, cinampa mo. Tambai makkeda, "Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Minimal tiga kali. Setelah puraki massempajang, sebelum tinggalkan tempat, aku mau tallupai winangi, na purani massempajang sunnah nappa ingerang, usahakan insya Allah. Jadi kita amalkan minimal tiga kali, bisa sampai tujuh kali. Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Ya, alena guru kita Adi Hidayat, hafizahullah. Dapat guru tu. Jadi kalau Anda mau disembuhkan penyakitnya, penyakit apapun, Allah sembuhkan dengan amalan doa Nabi Ayub alaihissalam, "Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Ya, magampang muti sappa, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, masih banyak nabi yang lain. Nabi Ibrahim alaihissalam juga begitu. Iya. Nah, ketika seseorang ingin melakukan ibadah, yakin pasti banyak tantangan. Pasti banyak tantangan. Meloki makkaroba, maccenni itu setan itu. Aja muala makkaroba. Makkeda lakkainna tu memang makkaroba makna. Banyak kanjaki. Makkeda repot. Jadi merepot nanti setan. Ih, sita-sitangeng iya ini. Itu, yaregi binena mi makkaroba. Wih, iya, sipilakkenna manenna. Pakanjaki paringerrang mamana, iya tu lo massappa dui, iya lo matassi, iya lo maga. Manyanyi wamu tu munru boleh, tapi ko makkaroba, pakanjaki paringerrang, minga muko keji. Makkeda binena ningare tu de namainga. Alangka tu melo makkaroba nasi de namainga. Ih, maseggi ambo nalloki matassi ko de tamadisi. Masegi lo sappa dalle bennengngi de to madising. Puang Allah Ta'ala marekki jama-jamana to majjama. Puang Allah Ta'ala marekki disi-disingeng to madising. Puang Allah Ta'ala marekki wae to maggalung. Alena maneng. Masa ciaki pegau perintahna Puangnge. Engka toro maderri melo ni benena, melo lakkainna. Engka si anakna maddoca. He, pura ka sudah janci? Melli HP? Aja na juta kero bambona. Makkeda mana i arengngi anakmu. Lebbi mui yang patuju. Kalau sudah begini, mementingkan, apa namanya, anaknya daripada kepentingan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tabe, iya nengka tau babiang hadir, maladde'i napatuju linona, marommo nallupai tauwe akhiratna. Tapi iya kongka tau lellungngi akhiratna, napaccui Puang Allah Ta'ala decenna lino. Insya Allah. Ini keyakinan. Iya. Masalah makkarobai, situ-situ pai. Bennengngi wedding iperreng, iperreng sa magai. Iya napura matu tanggal 14 Zulhijjah, mumeki makkaroba de tu nacucu. Itu. Pada mi Ramalangi cappu tarawih nappa mattarawih. Apa maingakku? Bangsa nana mi wedding pula makkeda maingakku. Mana kami ku mattarawih cappu Ramalangi? Itu. Ini perintah kurban satu kali satu tahun dan waktunya 4 hari. Tuh. Tabe, waktunya 4 hari. Mappammula esso alleppereng. Umpamanya, esso aga nalleppe tepa diperkirakan menurut itu. Nah, Sineng, oke. Iya ko Sineng tu malleppe, poleki malleppe, weddingngi makkaroba. Essona Selasa wedding mopi makkaroba, essona Araba wedding mopi makkaroba, essona Kammisi wedding mopi makkaroba sebelum tama mangaribi. Jadi ko seumpamanya de tania makkaroba, ternyata engka dalleta takkappo essona Selasa, akkarobaki. Pikkuni saskinna mandaftar, na de'ga bembena telli. Makanya itu engka tu, iko siddi tau wedding bembe. Iya ko saping wedding pitu tau. Kan begitu. Yang penting tania manu. Pangka tu ita salah paham ini, noe. Nasamuji tu mudi tu makkaroba, yang penting mappaccolo ke, hai, niga makkeda. Yang penting nasa mappaccolo darah ki, aku tidak boleh. Tena cocok, ko engkaki masalah yang hadir, sedangkan lengnge maladde ipassakan, na melo ipatuju. Apalagi ini perintahna Puang Allah Ta'ala. Dan saya yakinkan bahwa Allah pasti ganti. Tidak boleh tidak. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala bilang hadir, ya, kalau mupi ru biasa, ripammulai meni makkaroba. Iya. Nah, tapi biasa Pak Guruna Gurutta Doktor Andi Sarifin Ali, guru saya di pesantren, makkeda iyaro ko tu melo makkaroba, meloni bawa dui e, makkeda, "Puang, sukkuruka maraja patarengnga dalle meloka makkaroba. Mammagi-magi pataressika dalle toppengeng pada-pada iyewe, insya Allah melosika Puang makkaroba." Tania tinja ero, niat. Dan itu menjadi doa 1 tahun ke depan. Saya ulangi di, Pak, lengi tu ko niat, lengi ko tinja. Iya ko tinja, ipo makkeda mattinja ka, ko madising mokka narapi matu malleppa tauwe, wattinjakeng mi ka makkaroba. Ero tinja asenna, musibah pole ko tu madising. Iya ko tu makkaroba nasaba tinja, harang yanre, aja naga tala. Engka apa tu makkaroba lah, megangi nalena berri. Di makkaroba tu. Tabe. Makanya ri papahangi tau, panitia kurban itu harus betul-betul mantap, Pak. Tabe, saya minta maaf ini. Di Massepe itu saya ketua panitia. Iya, sudah berapa tahun itu di Massepe, oke, rumah masjid itu pesantren ini. Iya, ko makkaroba tauwe, sapi pertama jangan campur dengan sapi kedua. Jadi, engka khusus koro, pura pile bagi pada kantong-kantong ini, siddi sapi kelompok satu ibagi pitu, tulis nama. Sia kilo siddi anu. Makkeda Ustaz, 9 kilo. Sikantong-kantong, siddi tau-tau, berarti pitui. Berarti pitu kantong-kantong, seddi sapi, kan begitu. Kalau sudah terbagi tujuh, ternyata seddi kantong-kantong 9 kilo. Sappo, 9 kilo karobata, 3 mi kilo talekku. Jadi kan, apa kan 6 kilo? Engka toro makkeda, sijeppu na pole walo sas, idi meni mabbagiang ini kau ditariang. Engka toro napatamana kulkasna. Sinna nyate rimanda yuk nyate kuro. Karobana yaro tu yuk jangan sesu. Digana beriang kasina. Kenapa? Mungkin tidak paham. Iya, makanya tanyakangi panitia kurban, apalagi ko de natimbangi panitia, pina de nagaga rapang. Iya ko natuju panitia kurang sere, sera bawa ni, kan musappo iko ya, ale pupanna. Tegaga. Ini kurban ada aturannya, Bapak bilang hadir. Saya minta maaf dengan sangat. Ya, harus betul-betul berhati-hati. Tanggung jawab itu luar biasa. Ya, sengammani haliwi makkaroba na diga tarima matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi diga turunna. Jadi ko meloki, insya Allah ditaragu. Narenni te sikantong-kantong attawatta, aja makkutanangi kilona. Tala bawanni sijeppu majami ko degaga tanre sekeluarga barakka'na, abbere ammanani. Makanya itu disunatkan dibagikan secara mentah. Kenapa? Niga misseng kasingka bali bulata mapeddi to, engkaki maringi. Engka to sapisenna pole pake maringi mentah. Engka to pole masih maringi. Genne isi pulu nange kurmanya 5 kilo. Kalau mentah, ada yang membolehkan, silakan jual. Ada yang bolehkan seperti itu. Pak magai, ko mega dagingna digawa erre'na. Balungi itu sappo, daging musia welliangi, welliangi werre. Nah, kan begitu. Engka to makkutana wenni riolo. Itu sinasa yanu sas makkaroba, nagerini sapingnge, nappa nulli ite nappanreangi. Adakku itu karoba deni appanreang, meya bagiang. Pekkoni ko tollo manre, ammassa maneng tau mega dina lo manre. Salani modelena ko makkero. Neru mi ya dipentingkan dulu orang yang tidak mampu. Kenapa dipentingkan orang yang tidak mampu? Supaya ero kasi tau peddie mario-rio toi tama uleng karoba manre daging. Kan makkero. Agamata itu maladde naperhatikan kasi tau de na mampu. Agamata tu. Ini tiang pingko malleppa pitare tauwe, sekkae, bagikan orang yang tidak mampu. Tuh, kan begitu. Ini tu mampu, akkarobaki, bagikan orang yang tidak mampu. Kan begitu. Agamata naturu maneng iyaro. Ina tinakkeda Puang Allah Ta'ala, dan hadis kusi, "Al-aghniya'u wakalai," idi tu tau sogie, to masawalae daleta, wakkeleki pole ku Puang Allah Ta'ala. "Wal fuqara'u ayali," yaitu to peddie naseng Puang Allah Ta'ala, repoku tu. Aga bettuangenni? Idi to sogie. Alai sara ripopo naseng Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki nedi najello Puangnge masawala dalleta engka tu ripopo. Alai sara, artinya apa? Passusakke'na. Iyaro more ripopo lu. Makkarobaki arengngi ripopo. Begitu sebenarnya. Tapi ko yoli gere bana pelo te manre. Tau malupu mana tana lo manre. Bettuanna bacaku tau masso malemma. Aja to sitani wettati di. Alele tau malupu wettanna, Pak. Ya, tapi tuh saya minta maaf ini Bapak yang hadir. Jadi intinna mele pulaki aja tapalaba iya uleng karubae we ko engka masawala insyaallah. Akkarubaki. Lisuni matu pada nawa-nawaiwi denre urampewe, degaga punnatta kecuali punnana Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ini murni perintah Allah melalui Al-Quran. Maserro masipake papole karobae, insya Allah, ko engka modal daringi Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, yakinkan bahwa man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, yako papole perintahna Puang nasaba sabbara, pasti Allah akan mengganti lebih dari yang kita harapkan. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.